Immallayn timallayin ɛzzanin lli tmnadnin tizi ad nit ɣid ɣ ammas katint n mdint n Mṛṛakc. Lliɣ a ttiniɣ Mṛṛakc, ar nttini asarag n Lfna, nttan a igan yat ɣ ammas katint n lmadaris, ɣ d ffuɣn tugt n inuẓar, tinuẓar fad ad buɣlun kfin tugt ɣ ammas katint nniɣ n tawssna d tẓuri tamaziɣt. Ɣid nit aɣ nbidd ɣ ammas katint n mdint n Mṛṛakc, ɣ a nttini yan ufgan iga yan ɣ ammas katint n inbdadn yulln taẓuri tamaziɣt s ammas katint n ignna fad ad tkfa yat tbuɣllut ɣ ammas katint n umaḍl an kullut. Ar nttini Sksawan, ar nttini Cicawa, ar nttini nniɣ yan unaẓur bahra meqqurn Ḥmad Lɛewwad. Ḥmad Lɛewwad lli iswurin ɣ tugt n twuriwin lli ikfan uklan n tẓuri tamaziɣt, ɣ a t nttafa iga yan ɣ ammas katint n lmuɛllimin meqqurnin n Ṛṛma n Sidi Ɛli Ben Naṣer. Tugt n ccabab a iffun ɣ ammas katint ufus nns. Ha ccabab lli iffun ɣ ufus nns ɣ ammas katint n Mirikan, tmizar yaḍni. Ur a nini ɣar Ṛṛma n Sidi Ɛli Ben Naṣer, ra nini tallunt, ra nini Lɛewwad, ra nini awd aẓawan amaziɣ, ɣ rad iniɣ asaru amaziɣ. Lfilm dars imzwar, zwarn ɣ nniɣ Dda Ḥmad Bu Tfunast. Nttan a igan lfilm s kullu izwar, afad ad t inn naf ɣ tugt n laflam, s lahwan takya lfilm lli issallan kada u kada, kada n yat ɣ iga lfilm n tihya ɣ iga babas n ultmatnɣ Faṭima Tabaɛemrant. Illa didnɣ gmas ɣid iḥaḍr-d afad ad fllas isawel yan imik. Wad a igan gmas n Ssi Ḥmad Lɛewwad, ad t iwala Ṛebbi s ṛṛeḥmt. Brrk ɣ ammas katint n darnɣ. Lḥemdulillah, Lɛewwad Ḥmad iga gma, ar t nsterḥam, ntta ula lmajmuɛa ad lli dars yuckan, ula lwalidayn, ula imuslimin ajmaɛin. Acku nekki lliɣ da ssawleɣ i waliwna, skreɣ-ten qbel lmut nns, ur ssawleɣ f ɣad lli kulci, ssawleɣ f lliɣ tul iwrri Muḥemmed Lxamis, hati zriɣ-t ɣ lidaɛa n Mṛṛakc, zriɣ-t mani ɣ ur izri. Ar nttini lliɣ as nniɣ ad iyi ukn irḥem Ṛebbi a Mulay Lxamis, ifel lehna i tmazirt awal aṭayyad. Ikka-tt-in d igul iga fell-atneɣ afus, iɣ ur nefki tiwizi ra necc akuray, wala inni ɣ ikka d ur sul illi ɣ ikan, iffuɣ leɛdu tamazirt ur tsul imlek. Lliɣ ira ad iluḥ Ṛebbi ṛṛeḥm s ufus nns, iga-tent ugellid nneɣ Mulay Lxamis, gadda lmujahidin cerken yaw wawal. Ɛellal ben Ɛebdellah ad asen irḥem Ṛebbi ṛṛuḥ, mrad ur d-nttara daɣ tawit ay asif, icca ɣ uslem ɣ tuẓẓunt ufan n waman. Lḥemdulillah, tanemmirt nnek, i waliwna, skreɣ-ten yadlli f ssiyasa, skreɣ-ten f medden ad lliɣ ur iktin tamaziɣt. Akid. Ɣid nit aɣ rad iniɣ annahu zud Ḥmad Lɛewwad, zud tugt n inuẓar, tnuẓar, kudna mmutn ur a nttafi azref nns, ur asn akkan, ur asn akkan lweqt. Zud nit tasfift lli ggran lli iskr Ḥmad Uṭṭalb Lmẓuḍi, tga tbrat nit, ṛṛayes Yeḥya. Yeḥya Buqdir, akid. Yeḥya Buqdir. Ula kulci inaẓuren lli ttferrajen wa ccɛeb nnsen, imaziɣen, ur asen fkin lweqt, iqqam agi ɣ lḥal bezzaf. Akid. Nekni. Ṣaḥiḥ. Lawla lemlad d isuri g lfacebook, at ula d-yawi tugt n lexbar, ma s ddis immut yan ɣ inebdadn d-yusin awd ntta taẓuri tamaziɣt. Tanemmirt nnek, iɣ a nttini gmas n Ḥmad Lɛewwad, ha ya ufgan yaḍni, zud gmas d uggar, iɛacer tugt n iseggasen, f iseggasen iḥḍa Ṛebbi, iga anaẓur ḥtta ntta, ittussan ɣ ammas katint n tugt n isura, waxxa ḥtta nttan yuɛani fi ṣamt, imriḍ, waxxa tmnadm ɣikad, hati ḥtta ntta meskin, imriḍ, mac ikafeḥ men ajl tawssna d tẓuri tamaziɣt, waxxa tettun awd ḥtta ntta tugt n tseggiwin, mac hati d ikafeḥ, ikafeḥ, ar as nttini ayyuz nns, Ssi Ibrahim Ḥamata, awd ḥtta ntta, merḥba bik a Ssi Ibrahim Ḥamata. بارك الله فيك. Iɣ a nttini a Ssi Ibrahim Ḥamata, ar nttini tgit zud gmas n Ssi Ḥmad Lɛewwad. Dda Ḥmad Lɛewwad imqqur kullu didi nekki. Ntta izud ɣ 46 ɣ Isksawan, Cicawa. Nekki zudeɣ ɣ 48 ɣ Tḥennawt. Leḥwal n Tḥennawt. Dda Ḥmad smun-iyi dis Lerzaq men ssettinat, almun nekki dis. Ur zi gis ẓriɣ ma ixcen, iga lustad-nneɣ ɣila. Zeɣ ma d-ismun, ur zi gis ẓriɣ ma ixcen, dima ar iyi-ttenṣaḥ, dima tajmaɛt ifulkin, dima ur zud netta neɣ ẓriɣ kra ma ixcen. Akid. Ar ɣilad lliɣ nxeddem ɣ Jameɛ Lfna, ar nttexdam, dima taḍsa, dima lmeɛqul, dima awal iɣ t-inna ur rad t-izri, iɣ d-ik-ibbi awal ur rad t-inni fat, necrek ɛla xir, ar ɣas lliɣ ra immet, hati yuckan dari ar lmaḥal. Yeɛni iga lmufaja'a lmut-nnes, ur tt-in-itam ḥetta yan. Tga dari nekki lmut-nnes lmufaja'a, acku ggawreɣ dis alliɣ as-tebqa saɛa a iftu. Ar ittuddan ḍḍuhr, inna-yi zla dan lɛaṣr aya. Nniɣ-as uhu, ḍḍuhr aya. Nnas ḍḍuhr n 2. Inna-t nekki ẓẓulleɣ lɛlam. Parce que Mṛakc illa gis ḍḍuhr n 12 ونص, illa ḍḍuhr n 2. Iga ɣwan ar s-ttinin, ad skaren ar ttsuxxuren. Lmuhim, lliɣ ittuddan ladan, inna izd ladan n lɛaṣr aya? Nnas uhu. Inna ma nniɣ-as win 2 aya. Inna-k nekki ẓẓulleɣ lɛlam, nnas nekki rad ftuɣ ad ẓẓalleɣ. Sawleɣ-nn sers, nnas hiya la dark kan rendez-vous d kra n yan ɣ lɛaṣr. Inna weddi zud ɣikan. Nnas hiya kra n tmeɣra neɣ d kra n mani. Inna rendez-vous-an lli dari illan iga sirri, ur ad ak-t-iniɣ. Ma ca Allah. Iwa nferreq nekki dis bixir u ɛla xir, ifta s tgemmi-ns, nekki ftiɣ s tmezgit, lliɣ d iwrriɣ, tfajaɣ s lmut-ns, ur igi lḥal saɛa. إنا لله وإنا إليه راجعون. Ad t-irḥem Ṛebbi. Netta isɛa ka izwar, nekkni rad t-nsun likem. Didneɣ ibedd Ṛebbi, tawala tga luqt, nekkni skan ɣi tawala lli s ad tini udda Si Ibrahim. Ur ra nmun s lixert, kaygat yan d luqt-ns lliɣ d izud, d luqt-ns lliɣ ra immt. Akid. Ddunit, kra tiwit-id, kra tuzent. Ɣikan ad tga luqt, ad aɣ-irḥem Ṛebbi mejmuɛin. Amin udda Si Ibrahim. Iɣ a nettini taẓuri, ha ya unebdad tantaɣ, niɣ anebdad-ad igan muntij tugt laflam, ɣikan d ammas katint lvidyu klipat, ɣikan d ammas katint n umarg, am wi bid, ɣa nettini Dda Ḥmad Lɛewwad, iga yan lli iswurin ɣ ammas n dar Si Mesɛud Lyazidi, Disco Vision, ɣ tugt laɛmal ssinimaiya, ɣ iga lfilm, ɣ iga asaru, ɣ iga nniɣ lvidyu klipat. Si Mesɛud, ma s rad aɣ-tinit f Dda Ḥmad Lɛewwad? Dda Ḥmad Lɛewwad, ad as-isamḥ Ṛebbi, ad as-iɣfer Ṛebbi, ad yefk Ṛebbi ṣṣber i lwalida-ns. Nekkni ad nsemɛet Ṛebbi, wala lxir, wala ad as-isamḥ. Wa Dda Ḥmad Lɛewwad, nezri dis iseggasen f iseggasen, nekka-t-id Dda Ḥmad Lɛewwad ixdem didi 1993. Neɣ d 1994 di texdam, ar axir film, iwas 2012. Axir film, 2012, lfilm iḥaḍer di Lmeɣrib. Lmuhim, ncix dis ɛla xir, iga yella lfulkin. 2010. Amḥḍar. 2010. Lmuhim, 2012 axir film, iga 2012. Walakin ntemẓra, ntemẓra, axir mṛṛa t-ẓriɣ, ẓriɣ-t ɣ lmihrajan n Ɣejdama. Mihrajan n Ɣejdama, 2017, lɛam ad yezrin. Kkiɣ-as mnaɣ akud, ɣas kkiɣ ujud. Yeɛni mnaɣ akud, a Si Mesɛud, iliɣ tesfelt yemmut, taki tga lmut-nnes, ɛafwan, ɣ dark lmufaja'a. Tga lmufaja'a, wallah, lmufaja'a. Ma ca Allah. Niga ɣ lqahwa, luqt lli nseqsa, nskr tilifun, tafti lli qad tskr, bḥal akka ur nufa laxbar. Ma ca Allah. Ma ca Allah. Akid. Amin. Ad d-iɣ Ṛebbi. Akid, fennan ɣ lmustawa, rani a Si Mesɛud, akid, ula Lɛewwad, ur nettu imḥḍaren-nnes ɣ ṛṛuman Sidi Ɛli Ben Naṣer, ur nettu asaru ssinima tamaziɣt, ur nettu akk lfilm n Faṭima Tabaɛemrant ɣ iga baba-s, ya lfilm issallan kuyan. Tihiya, akid. Rad nack zar si, nniɣ, yan unebdad awd netta, Si Muḥemmed Lxeṭṭabi, yan ɣ ammas katint n nnaqaba iga, yan ɣ ammas katint yufgan lli yumẓen afus i tugt lfennana. Si Muḥemmed Lxeṭṭabi, ma s rad aɣ-tinit f Dda Ḥmad Lɛewwad? Ɣ umezwaru, afeccad-inu neɣ d ttaɛziya i tujjal n Dda Ḥmad, ma imeẓẓin ula ma imeqqurn, ula agdud-nnes ɣinna ɣ illa. Dda Ḥmad, iɣ fell-as nsawal, iggut ma fell-as ittunnan, lianna ifka ma yeggutn i lmajal lfenni, waxxa netta lmajal lfenni ur as-ifka walu, walakin lmajal lfenni ifka-yas kigan, swa ɣ lmajal lmusiqa, ula ɣ ammas n laflam, ula ɣ ṛṛma, ula kamdrasa, bac mc kzmi d-nɛellem, ḥtta ya ljanib yadnin ad turtu as-iga muhim, wa huwa ṣṣinaɛa n lalat lmusiqiya. Hati nniɣ nssen ttaqlidiya, hati ar tnqaraḍn, hati drusn, hati hatn ar ukan fettun yan s yan, hati ra izri yan imikk, hati ur as sul naf ma ittṣewwabn, si llun ayan, ula rribab-as, ula luṭar-as, ula lɛadad n tɣawsiwin, wa zi iga lmuckil meqqurn, yeɛni, Dda Ḥmad, yeɛni, ɣikelli s-nniɣ, lmakana-nnes ur iẓḍar ḥtta yan a gis yili. Akid. Ɣikelli s-tnnit a Si Mesɛud, ula. I lfenn, ifk ma yeggutn i tẓuri, ɣ ammas n tudert-nnes, ad t-irḥem Ṛebbi, ifk ṣṣber-nnes i tujjal, ula agdud-nnes, ula kullu imeddukkal-nnes. Diɣ nessen lmuɛanat lli ɛicen lfennana imaziɣen, ɣ iga Dda Ḥmad, ula lɛadad n kada u kada, ṣaḥ. Kada u kada. Wa zi iga lmuckil meqqurn, labudd ixṣṣa-yaɣ kullu-yaɣ bac ad nesɣensa neɣ d ad nnaḍel bac lfennanin ɣ ma d-yuckan ad tfalki tudert-nnes. Tanemmirt-nnek a Dda Si Muḥemmed. Ɣid daɣ tlla yat tnaẓurt yaḍni ittussan ɣ tugt n tẓuri tamaziɣt ɣ iga asaru awd lvidyu klipat ɣikan d ammas katint lmalabis. Ultmatnɣ Sɛdiya Baɛqil, mn ɣ a sliɣ di tiwi laxbar ar talla ur jju tgin, ar tazzal, yucka-yas d ṣṣudfa. Ur nttam lmut n Dda Ḥmad, s hwa ntta kullu iɣ tsfld niɣ i lmut-ns, yucka-yas zud tawargit. Ultmatnɣ Sɛdiya, lliɣ takk ila km yad nsqsa xarij lkawalis, tnnit ar allaɣ iklu, ar allaɣ f ammas katint lwalidayn-inu. Ma s ra tnnit a ultmatnɣ i Dda Ḥmad, f Dda Ḥmad Lɛwad? Fiɛlan Dda Ḥmad Lɛwad tṣdm-aɣ. Acku lweqt lli d-isawel yan ṣṣaḥafi ɣ Tznit, inna-yi a weddi sdam kra n laxbar. Nniɣ-as winnit? Inna-yi Dda Ḥmad, nniɣ-as ma t-yaɣen? Inna Dda Ḥmad Lɛwad, nniɣ-as ma t-yaɣen? Inna yemmut. Nniɣ-as ma yemkenc, wah ssimana lli zrin ka t-ẓriɣ. Nfrj meskin nekki dis, ɣikelli bdda nmyar, inna-yi wa is tssent. Hati ɣilad rad neg kra n tmeɣra, ixṣṣa ad aɣ-tskert kra imensi, neɣ d kra imekli ifulkin. Nniɣ-as Allah ya weddi a Dda Ḥmad, merḥba bik, walaynni nniɣ-as, ar kiɣ iffeɣ 2018, ɣikad, wallah lɛaḍim, ar kiɣ iffeɣ 2018, ra nsker ɛid lmilad, neg inn imensi, nḍr kulli ma igan lfennan. Inna wa tssent ma tskert ɣila, tram lxedmt, sir a ken-iɛawen Ṛebbi, ad fell-awen isahel Ṛebbi, ad aɣ-isameḥ Ṛebbi. Iffeɣ ssiyid lli. Nekk d lxedmt s yumayn, isawel-d sri ssiyid isawel-d. Tack-iyi-d ɣriba, nniɣ-as a weddi ma yemkenc. Wah, Dda Ḥmad ẓriɣ-t nit, ur t-yaɣ walu, jemɛeɣ dis. Inna-yi skreɣ lɛamaliya i lqelb, lḥemdulillah, han bixir. Lmuhim, ṣṣaḥt-inu bixir u ɛla xir. Nniɣ-as ma tskert, illa dan yan ssiyid, iga ameddakel-ns, ɣwanna igan afus-ns afasi, ittarra-yi-d f lexbar. Sawleɣ s Lḥaǧ. Lweqt lli d-sawleɣ s Lḥaǧ Ibrahim, nniɣ-as Lḥaǧ Ibrahim, ṣṣaḥt-nnek, tarwa-nnek. Acku ssneɣ ḥetta netta meskin issimriḍ, acku ixdem-it didi ɣ yat lxedmt, ikemmel-t didneɣ ɣar s ṣṣber, qrib lɛid Tfaska tɣama-s taqriban kra n 4 yyam neɣ 5 yyam. Nniɣ-as Lḥaǧ, is d ṣṣaḥt ɣir, ur tad id-kemmleɣ, inna-yi, nniɣ-as manik a Lḥaǧ Ibrahim? Wah, ssimana lli zrin ka t-ẓriɣ. Inna han nekki lli d im-ijemɛan, im d-issegareɣ ar 4 n ḥeddit. 5, yawi Ṛebbi ma yekfa. Ṣafi, tṣdmeɣ. Skreɣ tilifun lustad Mesɛud, nniɣ-as Mesɛud, han ur isfeldeɣ, han ur isfeldeɣ. Inna beḥra a sfeldeɣ. Ur ssneɣ ma yi-ttini, rẓmeɣ i lpurṭabl, ur sul ɛeqleɣ, lianna Dda Ḥmad ur darneɣ iga ɣar anaẓur, iga darneɣ zud lweɛd n lwalidayn, ar ɣ-ittenṣaḥ, ar diɣ ittṣṣa, zud lwalidayn ɣad darneɣ iga, ar nḍalab i Ṛebbi tabaraka wa taɛala ad as-irḥem ixsan tfiyi, nḍalab i Ṛebbi ad ten-ig xsat lǧennat, irzeq lahl u ṣṣabr i tarwa-ns, temɣart-ns, ad gisen ig Ṛebbi lbaraka, ad ten-ig Ṛebbi ɣ lblaṣt-ns s ufulki d ɛla xir. Iga-t lḥal a ultmatnɣ Sɛdiya, i Dda Ḥmad Lɛwad, ɣikelli ddan tugt nniɣ n inuẓar, ɣikan d ammas katint n tugt n midden. Nekkni nlla ɣ ammas katint n twaliwin-nneɣ, tayin ur issen man ass a ɣ ra iftu, ddunit ɣikad ad tga, nlla ɣ ammas katint n twala, ḥetta ayen ur issen man tawala, nɣ d man tizi, nɣ d man akal ɣ ra ittumḍil. Ɣikad ad tga ddunit, ay aytma d issma, ikka-tt-in diwn gmatun Ɛebdullah Agdud, ɣid ɣ ammas katint n lmdint n Mṛakec, diɣ nniɣ lmdint n Mṛakec ar ttiniɣ tigemmi n Dda Ḥmad Lɛwad, ad t-iwala Ṛebbi s ṛṛeḥmet.